coba di. Coba di. Ano coba di. Coba di ano coba jadi. किसर jadi किसर jadi किसर jadi किसर Bahai ke nung ano tangrak, nung ano bo sitra nune mucung haide, ang nono ani doglam huskanggo tumnani ruklak. nakar anu nakar jadi salko dugma ang maca oi tongkha nini chamani mai hanta phano ang maca ke ungo Ani chamani hanta, suirok chamani yagulo. Bahai motom sudi. Ani te alada samung tong klainani. Sogri di obono solo naisi. Bosok faika. Ani khazani takok, nung ani thani tamonai. Nungmung sa sebaina nangya. Gunang khoroksa tongmani bori jilik jala kano chomo salbrum bo tongthokcha thoke tongo te bini nukani duglamo lasar hini bigra khoroksa tongmani bini busa gunangui ko samang kuplum a gunangni sama baramai hanta ko samarokno chawi bo boho kusang rona naijao suirok sudase bini ko sarokno sulak phayo kai to anu coba jadi jara sok phaikha bora khorokni no thina ungkha a langmani simi ko ta langmao thangnani ungkha
coba jadi. Coba di. Ano coba jadi. Ano coba jadi. Kisah terjadi. lam sogo Apa Abraham? angno Abraham cukuna hawa lam sogo Cuk nah. wala sa cukuna hawa nono lam sogo nono lam sogna bagui chamung koto ni panda chungklai tonglayo ao phaidi Apa Abraham? Apa Abraham? Ano karuk zabadi? Ang lasar no nungbai nuhurka. Bono ano thani rohordi. Yasi buzuk tui chomsoi bo ani buslai no misi paitun. Oh horo ang bilai tek to mani tongka. Jelasa muitu khe nai di o sungsaro nung tong pro busuk tong thokcha thoke tong bukha o lazar abahaino busuk hamya khe tong bukha aboni bagui bo aro tabuk kaham khe tongo nung khe tek to manui ma tongo Ano karuk jadi? Ano karuk jadi? aboni karui nung bai chini kusaro hakor kuthuk tongo aboni bagui aroni narokni aro thangna muchung phano khoroksa phano thangai maya Pia narokni arani ba aro phai maya Apa Abraham? Hakke ang nono koi jawo. Apa ni nogola sarno rohor jadi. Ani takuk song korok batongo. Borok no simi coba di. Borok simi pano oro tekto man paya tuike bo tanggai. Huske ruitun. Nini takuk song no khus khlai na bagoi musibai diari rok tongo borok ni kok no nini takuk song khnathung Ihi asuk bai munglak okutui rok khani borok khorok sasuk thangai basoi borok ni thani thangke se borok somso yakanai busibai diari rok ni kok borok khnaya khe kuthi rok ni hani borok khorok sasuk thangoi basa phano borok khawa habglak karuk jadi karuk jadi karuk jadi Razar Phaidi nini no phat nini bagoi tong thai sinamani tong thayo
जों बेनि मानै खोनै बाग नालायसिनाय आबोनो बबो नायमानि nung tamo wansuk boborong khana tabo o molo genang eng mahai ayang ma singo bobo genang eng nai